Biz de sürü şekline gidelim mi? Hı. Burnunu kapat, üşümesin. Evet. Hadi gidelim. Gidelim. Hadi mama ya. Anne. Ya konu bu sopayı çevirdiyse? Acaba. Burası çok dik. Aydos ormanı. Aynı zamanda Aydos Gölü. Güzel bir gündü. Yürüyüş yaptık. Oğuz'a kozalak topladık. Şimdi de ormanın içinde yürümeye devam edeceğiz. Sonra bir şeyler atıştırırız. Gün böyle devam eder. Kim yaptı bunu ya? Git oradan aşağıdan buz al.
O ne elindeki? Bu hamur. Kaç tane öyle o? Bir sürü. Kaç tane bir say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Oğuz badem yer misin? Badem yer misin? 9. Önüne bak düşersin.